Traxxan with Don David, guys. Nalaban nga si Don David. Yan. Traxxan na daw siya. Traxxado daw siya, guys. Ayan. Malalakas sa mga kalaban niya dito ah. Mga malakasan guys oh. Ayan oh. Mahina pa. Ayan. Traxxan na sila guys. Ayan. Don David niya oh. Campi story. Ayo. Ayan guys oh. Oh, nagano pa, papapa talaga. Ano? Sisimulan na guys yung Traxxan yan. Ayaw mo yan, Kuya Don David. Yan. Music, music. Oh, out ka na, out ka na. Uy, grabe. Oh, out. Wala pala yung Kuya Don David eh. Oh, naku, out ka na. Traxxan with Don David. Yeah, out ka na. Si Don David talaga pinakamalas dito. Out na. Traxxan with Don David. Oh, talo. Oh, out ka na. Grabe lakas si Don David. Di bumibitaw. Di bumibitaw. Sobrang lakas. Don David talaga ang Diyos ng Traxxan. Oh, out na. Tatlo na lang. Tatlo. Apat. Apat. Ano, Aris? Kaya mo pa? Nag-paint pa. Oh! Oh, yan. Lakas, lakas. Oh, ano? Oh, out! Last three, last three. Last three. Oh! Don David! Panalo! Lakas talaga na kami kay Don David. Ayan o. Oh! Lupit! Don David! Don David! Don David! Don David! Don David! Ginawa na itong Traxxan! Papamin natin! Okay, Don David!